kamari apa tu layado karena tu kala urui kalau dikira sagalanya minyak sunu pada alai namonya apa lagi Pak Haji nan duduk di muka pakai baju bagi kupi haji pulo Wal haji urang pagurau kuponyo alala montaraga josilawanangko si buya jangui kanado pulo sabanalnya putih itu petinya jokati sari pado galanyo punya lajanil itu orangnya iyalah kana lai kupiman tak jadi gua berdala itu lawe dangan dari kami berdua dari rajul dunia orang bari lai bandamu lagi menol negara lancar lagi menol negara seru itu kabahi kurmana sampai subuh anak katipu ado iyo jantan ado bulon tino kalau bagian tuo lama makai sebu kalau onan jando tantu kamana cari jodoh ayo kadi hibur mana padunan samalam nangku alai akan nado pulo alai akan nado pulo Bana pas